e ana ki whakahau ana langa a koe hi whala mari maoni oni whaita koe ki ngā koe. Ko e whamalo la heti se tua tāngu se tua tamalo lo pe heke ngai whamiri o siasi ko e tau autu uta mo ui ki sa pate whakaoskoia o e whitu i mahina o hi whonga tau koe. Whawhitai pe ki a Sihova he kune a whiho i ho tau ngahi loto whare pe mo e tau mo ui whai ai ho tau tataki neongo tau kei whanonga pe i he hala o i pentemiki tau i kai ke tau wofo i he tau ak mai ke a koe ne o tau kei malu pe neongo ai mama mo hopo kia e alahi mo ngahi whaingataa o tau ngahi kupi kau aki ke hao pe ai waka ko speli o no di pe koe whawhita ia o e aho koeni. Ko ia ai o whalahiat kia ki mautolu pe a te tau toi hoko at pe he mahina fo ou e tau lotu i ho tau ngahi api o whahoko at pe tau ngahi maunga keresi i he fia whalaite taimi walu me palipale tau kondia pe a pehe ki he tau malanga i he sapate kotoa pe whahoka pe he taimi taha. Ea ikai ke tau toi lot whataha mo i Kaupalangi, tuku pe ai service ko i Kaupalangi he hongo fulu, ka tau malanga whakatonga pe tau whanonga ko ni he taimi taha, pe a te ma whakahoka pe pe mo lavaka, ke taimi te ni whainga maari e ai, ke kau whataha e ngahi malanga. Ko e aha mea utokanga ki ai hataha pe a au ku a tāpe api pe ko e fika telefoni pe ko hape a fonga i social media Facebook a ki fa hoko mai ai ka me te pu ke tau felotu aki pe tau fe fufia aki. Sisu klaisi kako mea ofa fungani aya fiona katik mautolu keke mua ka mau mui atua e atua ke mau wau siam ui ai puleanga e fiona mau kore ngai an ye wafa pe hoalo ko sisu klaisi ka ko koe mau famu ui amen.
na e talu pe ia pa me he kamatanga. Aho whalafola ki he mea hono katoa pe. Aki ai uho, pa moe elito, oe ofa whae o tua ai a Fiona. Pea i kai ngatai o tua, ai katoa, ai whakatupu ai a Fiona. Nā ke ngauhi ki mautolu pa mi he efu o i kirekire. Pa nā ke mana waki ki he mea efu ai ofa pa moe iwi pa mi he a Fiona. Ke whakauhoa ki ai laumaria i tangata. Ka koe mo ui pa moe laumaria o e a Fiona. Ka koe ofa i pe koe ai o toa. Nā ke tauhi tō mau mai ki mautolu. E kō ki mautolu koe pere ofa anga ai a Fiona. Ka kouhi koe mea ofa a hoa Fio. Nā ke ngauhi ki mautolu ke tauhi i. Pea mō reohi ai whakatupu a hoa Fio. I kai ngatai ai ofa ai a Fiona o kwhalo pa me he kamata anga. O au pe ki a ngata anga, o a aho, teke toi hoko mai ai e atua. Ka koe au anga e ofa e a Fiona. Nā ke tōkua langi pa mohono masani. Ka ke ai ka kano i o mau tatau i a Siso Klais. Ke hoko mai ai kato katoa, pa moe au fuatoa, pa moe osio singa marie a i tāniti ki a teki mautolu. Pa koe uhi ko Siso Klais, koe mea ofa fungani ai a Fiona. Pa koe kresi laulo taha, kua ke ofa mai ka teki mautolu. Ke mau kāinga, pa ke mau whamiri pa mea a Fiona. Pa ke au anga e ofa hoa Fio. Awao ke klosi kāre ware e klosi koe na manake mau fua mo mau ngai whamiri. Kua fua ia he a Fiona. Pe moani pe ai puna kena e pauhataha ke pekia. Ai lau pe kuau. Kai toa e Siso e mauhia. He aho whakloa koeni. Pake mate pe maku mautolu. Toa mau whaftai atu. Pa me mau hō tōtō aki atu e mau kore whakamore atu ke a Fiona. Angahi urunganga. Au koe kai whiunga mo tāu pa moho whinanga lo. Ka mai tauhi o mau kaunga mo ui. Mau kore ke whakamore iangi ki mau tolu. Ai mau hau pa mo whoki pa me a Fiona. E mau mo moko pia mau mawhana i he taimeni e. Pea i kai ngatai atua ai whai pe ki ho mau roto. Kau mai ta au ai univers koe ni kau mai whia mau ai te evolo. Pea i kai ngatai atua ai ngai katoa ai ngai urunga koe ia. I he manu. I he seo keita. Kau mai tai ofa. Pea i kai ngatai e taupi koe. Ke mau tui pa mo whalala atu ki hea Fiona. Ka mau hūtotoa ki atu e toa. Ke pekea tātoa tāna e whaihoalo ko Siso Klais. Ko ia aho mau veteanga. I e aho whakloa koe ni pa mau hūtotoa ki atu ki hea Fiona. Toa mau whaftai atu. Ai tāpua ki oku rotoloto ia i a Hosias. I he aho whakaloa koe ni. Kei lau maari e pea e ke tāni. Kau mai whare o ha mohe off. Potoi hoa kau mai kau matāpure. Ai whneik whaif kau mahano family. Ai se tuata kau mahano family. Papeke o ngō se tuata malolo. Kau mai tare ki tā kau mai kau pure lau tohi kau mai kau whai lau to. Ka peheke mau whanau o au sia ai ahoni
e tau lere ia e a Fiona. Mawangona pe i he tau lere ia hoa fio. Na panga maari e ai mea hono katoa pe. Leo pe o e fie fia. Leo pe o e tau i ofa ai a Fiona. O ku haasino he potu ngau e koeni. Kang mau whaftai pe o toa he koloa pa mo e tāpuaki. Kua whakoloa iaki mau tolu e aho whakoloa koeni. Toa mau hanga ki hoa fio. Mau hofi atu ai a honi. Ka mo e mau anga kresi o e aho koeni. Kau maa hono fulofola. Mea pe mau hanga atu e o toa kei fuakiwi. Fuaki kresi ka te mau tolu. Ke whakatoa ki ai malangai ai fulofola hoa fio. E koki mau tolu koe kau wako ai a Fiona. Koe kau apostolo ki mau tolu, koe kau tisai pare ki mau tolu. Ka koe huinga e mau iheni. Koe mau tuipa mo mau whalala ke pekia tātua tānai whai hoa lo. Ka ki mau o ki mamani o ngau hea ka kai ka tope. Ke hoko koe kau wako ai a Fiona. Ka ki mau baptaiso e huafa e tamai. Alo, pa mo e lau mare maan oni. Kang mau whaftai pe o tua, i he koloa ko ia, kua toka ringo ai merino, ka mo e ofa, ka mo e tau lerei ai a Fiona, e kui kai teke tūre pe kui kai teke mohe, ka koe tawi au e a Fiona, ke toka maari e aho potungo ue, i he ofa ka mo e kresi au mai ai a Fiona, Loto ia o sia o whankloa koen. Kua mau whamaro ato kau ia i ke tani. Ka moe mea mai o mea ke ako. Ka maia, ka moe visone ke ka hau o tonga. Mea pe mau kore atu e tua ke whailo. Ai poto pa moe mama e a Fiona. Ko hui koe ka hau o tupo wono ka mai ka hau o tonga. I kai ngatai ki kau mai lau maare au a Fio. E whenga au kune whai. Kua mau hanga ki hoa Fio apa tui hoa kau mai ka matampure. Fua kewi fua kresi. Ke wha katoa ki ai ngai whatongi a katoa pei tua. Ka mai ngai whatongi ai whare. Ke tōta whaaki e whneik whai whakau. Ke talitali rei ai whufonga au a Fio. Kua mau hanga ki hoa Fio, mau hofi atua e whneik whai whakau. Pa moe pore mau i ke ngau e hoa Fio. Ka mohono i a he conference i e whai tau conference o koen. Mea pe mau kore atua e toa kei fua ki ewi. Fua kresi ki a te ia. Kene kei mau iwi mo mau kresi pa me a Fiona. Ke whakatoa ai whatongia hana malangai ai wholofola hoa Fio. I anga potunga au e ua ka koe matakari e ua e toa. Mea pe mau kore atua whakewi. Whakresi. I e whatongia katoa pe i office. Kau mai a ahi kakai. Kau mai a katohi tapu. E i kai ngatai hana tokanga e kina e ngai whamiri o i sesi. I kai ngatai hono ngai whatongia. Ke tauhi, e ngai tofia ko whaaki a hoa Fio. Toa mau hanga ki hoa Fio. Mau huwhi atu e se tuata. Ka maa ke i tūta whaaki ke whakato e whatongia a hoa Fio. Ka maa e ngai whamiri katoa pe o se. Ke au loto atu e loto o e whiwhini. Pa i tāpo e kina pe a whamano i ai. Si ngai whamiri o SSC. Kua mau whamalo atu he mau wholofolo ai aho whakoloa koen. Mea pe mau kore atu e atua. Pai tāpo e kina mai aho tangata malanga. Pa mo ne viringi ai mo onga. Ka koe kere mutu pe pa mo e loua kau. Pai pe ai whalala pa mo e huto toa ki atu ki a Fiona. Ko koe ia e mafi pa mo e vuni walo. Ke tokoni mai haiwi pa mo a kresi. Ke whakatoa ki hono tua ki ai wholofola hoa Fio. Deu i e loto hosias.
Ka mai ki nau tolu nau whanonga mai he ngaro pe e a honi. Mea veo mau kore atua e atua. Ha loto le rei. O hange ko e kere kere hono wha. Iai pe e tō kaki o e aho ko eni. Ke tōpu o fua. Pea fua te au fua no fulu. Pea fua tolu ma fulu. Ke aunga ke ngai family o e sese. Ka mai ngai family. I kai ngā tai ai whanuani, ka mai ngai whatongi a katoa pē o sesi. Tua mau hanga ki hoa whio, mau whua ki atu ho mau katuka toa. Kau mau osi o singa maari e, mea pē mau hanga atu e atua. Mea tai tau pē mon hono au ke pesia. Owa eki e momoi, he koe ni ho mau ngatanga. Tuang mau hanga ki hoa whio, mau whakia toa mau mohui. Nea moe mau tae tau. Mau kore ngai mea ne huafo pe alogo sisu klaisi. Ka ko mau whamui. Amen. O pehe o pikai ta ilo pe koe hate ta lotua ke hoa mo ta whaina sa. Ka koe lau maare e une huwhekina e ia a taua a ke ai ngai to e o pikai whawhamata. Ka koe au ne hakure ai loto o ne mea i a mea o whenga ki ai a lau maare e. Koe hui o whai e funga o ina ngalo o tua e ne huwhekina o i kakai o tu. Ka i maa o tau ilo, ilonga e kakai o ofa ke o tua. O whengawe aki ai mea kotoa pē maanau lere. He koe kakai ki nau tolu ko o lui o whakatatau ki ane tutu uni. He koki nau tolu na ane toka mea, na ane toka tutu uni foki ke nau hokosi a imisi o hono alo, ko hi ke ne tao kete ki he te hina toko lahi. Pea koki nau tolu na ane toka tutu uni, na ane ui foki ki nau tolu. Pea koki nau tolu na ane ui, na ane whakatonu tonu, na ne whakatonu hiai ki nau tolu. Pea ko ki nau tolu na ne whakatonu hiai, na ne whakalanglangi i foki ki nau tolu. Pea koe hai ha atarea e whai ki e ngahi me ani. A, ka pau o kukau ai o tua ma atau tolu, pea ko hai tu e ta ofi mai. Seuke, ka pau nei kai mamai e he eiki, e he ene afio ki hono alo, mo oni. Ka koe tukuange ia ke pekia, ko hi ko ki nau tolu furi pē,
pea lele ai, pea fefe ai, ha ane mamai, ke foaki mai, moia ai mea kotoa pe. Ko hai tene talatala ki ia ka kai ko fili e otua. Ai otua koa ai a kune whakatonu hia i ki tau tolu. Ko hai ai whakahala ia. A kalaisi koa ai ana ne pekia ma tau tolu. Kai uma a ene toi tu u ai a kune ihe nima to matau o otua. Ai a foki o kune hu fekina ki tau tolu. Ko hai tu hataha tene motuhi ki tau tolu me he ofa a kalaisi. A mamahi, a whaingataa, a whakatanga, a honge, a tākape, a tūtāmaki, a heretā, o hange koe lau ai tohi tapu, o osi atu ai aho, moi whaiho mau tāmate i ko uhi ako koe. Ne lau ki mau tolu koe whangasipi pē ke tāmate i. I kai, ka ihe ngahi me ani ko toa pē, o tau i kuna noa pē, ia te ia nene o whai ki tau tolu. Seuke, o ku te tui e i kai lava e mate pe koe mo ui, pe ko hakau a ngelo, pe ko hakau pule, pe ko hangahi mea au kloro tongani, pe ko hangahi mea ka hoko mai, pe ko hangahi maa lohi, pe ko hangahi maa lunga, pe ko haloloto, pe ko hamea e taha ina tula. E i kai tene lava ke motuhi ki tau tolu, me he ofa a kalaisi, me he ofa ai otua, aia o ia kalaisi si su. Ko ho tau eiki. Ofa ke whai tāpui kina e he o tua mafi, a le soni ko lau ma ki tau tolu. Amen. Mother
Ua whākurai a kau, e whinei whaikau, ai whakamia mga koe. Ko raunu ka rau kāpuak, e whai pēa tau whakakato ki atua, whakafo mai he pāni a atua, e whakato, ai tari koau ki he whakamaanga e honi, e ko tari koau ka mai whawhikai, ki e ui maani ani a atua. Te whakamanga ke whai pēa maanga e honi, tō pēia, ka me i psere a paura ke ka kairoma, ka me e sone au e honi, loma pahe malu, e ngono tolo fulmani mau e vesi, ai au pēe una wharea, ko haitu hataha, tene motuhi ki tau tolu, me he ofa kalaisi, a mamahi, a whaingatanga, a whakatanga, a honge, a takape, a tūtāmaki, a hereta o hange koe lau ai tohi tapu. Ka venga ke whamaunga ki ai malanga o e whiafu koeni, o pēe hono wharea, ko sisu, ai mea ofa fungani, ai otua, ko sisu, ai mea ofa fungani, ai otua, ko whamakala o ere soni koeni, ai tokanga e tina e paula, ene whakatoka ngai, ai ka kaisiu ko kamata ke nau situa, pe me hono tari a sisu klais, pe ne hoko mai a sisu klaisi, o ai ka kano, pe i kai ngatai e whatakanga e tina e paula, ai re soni koeni ke whamatalai, ai ofa ai otua, i kai ngata hene tokanga e tina ki he siasi o lo mā. Ka koe taha e te whito e ne tokanga e tina, ki he ka kai siu, ka koe ka kai whiria e o tua, ka moe ka kai na e toka ki ai e whinangalo ai o tua, ki whai ene ngā ue, o tolahi ai kai, i ka kai whiria e o tua ko nau situa. Ka koe taha pēia e nau ngahi tui. O kui kai whiunga, ke hoko ka kano mai ai o tua he mea anga halapa mo e mea e. Ka mo ne hoko mai he manawa e whae. Ka koe tui e ka kai siu, koe otua ku tap tap, koe otua ku tāpuha, ka koe otua ku mahoni oni, ka ku mahoni oni pēa e otua ia teia. Ia i kai ngatai, o ku awhio pēa e otua ia i langi, awhio pēa i he wan. Ka koe konga ia, e nau tae tali pa nau situa, me hono tari o e aika kano ai o tua ia sisu kalaisi. Koe hui koe nau te whkoi tui koe. Ta kia paula, ne ongo e nau situa, ka me he toka te line koe. Ka kuloto pēa paula, ke tuki mono nofo. Ai ofa ai o tua. E koe ka kaisi upe tangata peki nau tolu. He kai te nau situ ai pe he tangata. E iai pe he taimi. Te nau tafoki ai. Ke tari ai mea ofa fungani ai o tua. Ko sisu klaisi.
koe taha ia, ai tokanga e kina e Paula e ahoni. Ka moene whama mawha, o ne tokanga e kina ke whama tala e ofa e o tua. Au mai e ne whama tala. Ka pau koia. Nei kai mamaya e o tua ki hono alo. Kana ne whoaki mai a sisu klais ke pekia. Koe uhi ko koe. Ka koe uhi ko au. E au mai ai, ai whamatala Paula ke he wes malanga o Efiaf koeni. Tau nima o wesi. Ko hai tō. Hai taha tene mo tuhi. Ki tau tauru me he ofa a kalaisi. A mamahi. A whaingataa. A whaatanga. A honge. A takape. A tūtamaki. A hereka o hange. Koe laua e tohi tapu. Mari e vesi malanga e ahoni. Ia ku kamaita pēa e vesi malanga. Mo e whakarea e Paula. Ko haitu hataha. Tene mo tuhi. Ki tau tau me he ofa a kalaisi. Koe taha i e ngai whaiva whakatonga. Ai whaiva koe ni. Koe me e tūpaki. Pea koe whaiva koe ni koe lotu ia e ka kaitonga. Ki heo tua ko kōruru. Pea i kaimatai. Koe o tua koe ni. Ka moe lotu koe ni. Au nau ngāu e haki ai pate. Pea ku ai e ne monu malu mohono hiwa. O ku haange peia. Hata anga whakalotu. Koe au pe koe ke whaus osi o e ngahi kupu. Paku nau tāi rewa e pate ki he whariki tū. Pa nau hiki rewa ai pate ki o lunga. Alfa taha mo nau whaulu. Sihu! Ke whamahino. Ko kōruru. Pa mo ngahi o toa nai tui ke ia tonga. Ke ngahi o tua e matangi. Ngahi o tua e oseni. Ka moe ngahi o tua e laa. Ko ki nau kalu pēa e mafi. Pea ko ki nau kalu pēa e langi. Ke whamahino he nau kā i tū. O ki kai hato e taha. Ka ko lulu pē mo ola atu. Ai tui e ka kaitonga. Koe re sone e ahoni. O kuhanga e Paula. O toho aki mai. Ai tui e ahoni. Kau karistiane. Ko haitu. Hatahatane mo tuhi ki tau tolu. Pa mehi ofa a kalaisi. Ko kalaisi o kuhanga e Paula. O toho mai, ko ia i mea ofa fungani ai o tua. Pei kainga tai, ko kalaisi. Tau tuki hanga rewa e Paula. O whakalau mai, a ngahi mea koe o tau holo mui ai, hono whai o lotu. Pei kainga tai, ko ngahi mea aeni, o ne hanga o le vei. Mo ne hanga o whakamomokoi. A e tau tui ki he lotu. Tau tui hanga rewa e Paula o whakalau. A ngahi mea koe ni ki loma. I he aho whakoloa koe ni. Loma. Kai ke toi ai hao tua e toi maa o lunga ange. Pe koha toi mea i maa mani.
mai e tau mamahi. Ka tau pehe he taime ni koe mea me he o tua koe mea kalais. Nei kai ngatai e taimi. Lahi mo he ngahi whai ngata a. Hawai pa mo e whakatanga. Ia hao ki he taimi o e honge. Mo e tūtā maki. Ka mo e here tā. Ka taime ni ihi. Mo moko e whahinga ni iho nau nofo iap. Kei kai ngatai, holo mui atua e whahinga ni. Pea tei mo vai ai mo ui, ai kau karistiane. Ka koe hui. Koe whalo tolahi kua whai e paula i a honi. Loma. Nā moe mate. Ai mea koe o ku mana wahe ki ai a hatangata. O si whau mai a sisu kalaisia o whau he mate. I e anuhia. I he lau i kovi. I he sipi. Ka koe kerespa mo e tāpuaki. O e tokanga e kina e paula i a aho koe ni kau karistiane. Ai mahuinga ke whauwhaua, ai keresi pa mo e kātaki. Pea ke humaki e tau tui, mo e tau whalala i a sisu klais. Ko ngai mea koe nau whalalau mai e paula. Ko ngai mea peia ku hoko he whanonga anga, o tau whanonga ai pa mei taimiki i tāniti. Iai pe taimia koe ke te aha sopingi. Pe ai pe taimia ka te lava utu e tau mea lere. E ai pe mo taimi ko whakawhiri mai ai hakakai ka te tau tolu. O lau i kovi au tau ngahi ngoa mo e tau whamiri. E au te taimi ko ose tau kātaki. Ka ko tū ata kau karistiane e taimi he taime ni ihi. O tau aki tohi e Facebooka. O hange, o kui kai ko hakau karistiane. Ka koe uho pa mo e kres, o kakanga kia e palo e ahoni. Kau karistiane. Saso na uti. Mo mau talo, mau whanonga mai henga luope. Kau maa a ka kai siu katope. E he siasio loma. Kako siso kalais. Nai kai tene mamai, te fuaki mai hahono alo. Kai lolo tonga, e tau wanu anu, i he mate mo ui tae ngata, pa mo e whaianga hala e mo ui. O ofa aki mai e siso kalais. A hono alo. Ke petia he funga kolos. Ka tau inasi mo tau ngahi whaapiri. Iai pe taimia. U tau pehe ko ose ofa ai o tuame te tau tolu. Tā koa koe tau whakau kau pea tau tolu. O kui kai pehe ai o tuaia. He nai ngahi koe e he o tua. Pa mi he efu o kere kere. Pa nai manawa. Ai otua he manawa mo ui ki he mea efu. Pa koe uhingai au ke tangata ai. Pa koe uhingai au ke whewhine ai. Pa koe uhingai au ke mo ui ai. Koe manawa ai otua. Pa koe whihako taki kainga. Ai otua mo koe. Koe manawa kui e te koe. Pea koe ofa koe ia. Ofa ia ku taima motu. Pea ku talu pe ia me ka mataanga. Pa neongo e tō. Ai uraki ongo mātua. Pa na whananga hao he pauri lolo. Ai maui whaianga hala. Ka nai mui pe. Ai otua, pe koe whea taimi,
e hake ai a loto mua whakato mana. Ia iwi mua atama mai whahinga e tangata ke whoki ki he otua. Ia awhio i he otua hei kai kai e ha otu he hakea koe hanga pe ki he mate mai malai e ta e ngata. Rola kanga pe ta wanuanu he mate mai malai e ta e ngata. Ofa au mai a sisu Christ. Ke whakafoki koe. Pa ke whakafoki au. He kau hiko i misi o e otua. I e loto o e maa. Loto o e ofa. Loto o e whakaataki. Tako e keresi pa mai tāpua ka ia. Hanga e paula. O whakalau mai a ngā whaingataa. O e tau whai e loto. Tako lau hifo e whaingataa ko e ni. O whaingataa e fitu. I he mes malanga ko e ni. Ulaki ko mamahi. Ua ko whaingataa. Taulu ko whakatanga. Fitu ko hange. Nima ko takape. Ano ko tūtāmaki. Fitu ko here tā. Koe kātoa ngahi mea ko e ni. Whakatātā mai e paula. Os fau kātoa mai a kalaisia. Pa koe huinga ia e tau hieni e kau karistiane. Koe hui ko sisu koe nai pekia koe koe tūmi he mate. Kai ke toi lawa ia he popo. Kai ke toi lawa ia he auha o puke a sisu. Kai whaino hino e sisu. Mate ko whaaho hu ko whaao be e sisu. Pei tai ngatai. Mate ko sisu au ngau whangango ki ai. He ko sisu kai aunei e universi ko e. Kau karistiane. Koe koe mo au koe mea ahai. Pea i kai ngatai. Whē whakatanga au kuke whaingata ai ai. Kuke o si hanga ki halotu. Moha kore ke toko taha. Kuone o si tae whihi. Pa moe uluafi o whaingata. Nā a moe mate. Kua whongai a kalais. Pea hoko ai koe whakamatala a paula. Ai ngahi mawhai pure. Pea i kai ngatai e ngahi mea kotoa pe. Hoi mamani koe ni. O hanga e paula o whatokanga. Ki he ka kaila mākau mahe ka kaisio. Nā moe mate. Moe mo ui. Ai kau angelo, kau pure. Mwe ngai mea he lolotonga ni, mwe ngai mea he kahau. Ngai mea he maalunga, mwe ngai mea he loloto. Kātoa, o e ngahi mea koe ia. O i kai pē lawa, ke mo tuhi e ataha. Ai ofa ai o tua. Kua o mai a sisu Christ. A koe whalakalahi a kati kau karistiane. Koe awha ai o tua. Koe awha ia nai whalopa me he kamataanga. Ia ku whaloa ai awha koe ia. Ai awha ai o tua ki he ngataanga. Pea tau tari eni. O ange koe ngahi re soni. Ki he te apa moe wite. Moe re soni o ngahi kosperi. O hangeha ngahi uroa. O kune taho mai. Ai ngahi i kā ki he one. Pea tanaki. Ai hika o au ngā. Pea i kai ngatai. Hika koe o kukowi tuku ai pe he one.
Koe keres, pa moe tāpo aki o whātokanga kia e paula. Koe tau nofo mau ia si sōkala i si. Pea au tau kātaki ai. Pea tau ofa ai. Pea i kainga tai. Hoko mai ngai whainga taa o e moui. Hifo bia kalawe mai. Kau Kristiane. Ko hake mai. Ai whakautua koe ni ko. Tokolahi e kau. Ma te pia tokolahi koe kau puke. Ko ki nau tolu ku nau tari a si sōkala i si. O ku ifo moe mate. Ifo pa moe puke. E kui kai koe whakautua au kau mana wahe ki ai. Pea i kai ngatai. O kui kai koe mate au kau mana wahe ki ai. O kau mana wahe ki he atua, he koe atua, o kune purei koe, purei moi moi, purei ka moi moi tangata. Pa koe uhinga ia e tau lotu, pa koe uhinga ia e tau iheni. O tau whio ki he pureanga e atua. Koroa, pa moe kātoa e ngāi tala noa whātātā he kosperi. O ka tau e pureanga he wani, mua tangata tūtū. Pe hao mai ki heni, hange hauloa, hange hatenga i musika. Ta koe pureanga he wani, moe pureanga e atua, ka mo palataisi koe kātoa. Ai ngāhi mea koe ia, koe pure, ai atua, i he maui ai tangata. Ia i kainga tai, koe pureanga he mani, pa moe pureanga he atua, koha loto o ku tuku lolo, ke tare a sisu klais ki he maui, ke pure a sisu klais, pia whaiku toni he tau maui. Ia koe koloa ia o e honi, ko whaitokanga e paula ki loma e a honi me kau siu, ko nau situa me hono tari. Ono tae taria e aika kano e o tua ia siso klais. Ke hoko mai a kuloa. Pea moe tāpua ki ko ia ke whanga kuloa ia tau tolu. Whanga maha popo. Ai malanga o ia hoko eni. Kawenga ko siso. Ai mea awha whangani ai o tua. Ki e whahinga e tangata. Ka e ngai tui, ai hou e whawhineo kuna wao au kakala. Pang na wamai rewa e ngahi kakala hi loa, moe ngahi kakala hi ngoa. Ka tāna ki mai, ai ngahi kakala koe o ku whakao fofa. Ka toki ai pe ia, i he fungani. Ka koe kakala koe, o i kai ke whakao fofa, pe ai he laloni. Koe taimi koe o ku ai, ai ka kala o ku whakawhawha, i he whungani, pau tuki hanga rewa, e he whungani o ufi. Ai kai whakawhawha ai laloni, i he kakala i loa, pa moe kakala hingoa. Kau Kristiane, ko siso, ai mea awha whungani ai atoa. Taka pau be e tari hata ngata, mua whewhine a sisu klais. Pea ku ho ata mai, e hene maui, ai fungani, oi whaofa ofa, ai otua i a sisu klais. He ku whawhanga ofa, he ku whawhanga kātaki, he ku whawhanga fia, whawhanga whakamaremare. Pea i kainga tai, ai whawhanga, ai krespa moe tāpoaki ai o toa. Ko whakakoloa iaki. E a kau Kristiane, ko nau tari a sisu klaisi, koe fungandi ia, oi whakawhawha. Pea i kai ngatai, o ku te whakawhawha i mamani, whanonga moia, o au ki i tāniti, ai whakawhawha o sisu klaisi. Koe whakawhia, oi whakakoloa koe sasunauti. Ka maha kau Kristiane, umau whanonga mai henga lope. Tari mua a siso klais.
Ko ia mea ofa fungani. Kai kainga tai. Ke whawhawhai ho family. Ke whawhawhai ho whatongia whakaitamai. Whawhawhai ho whatongia whawhai. Ke whawhawhai ho tounga. Koe ofa whine pe koe whoha. Ia i kainga tai e laua hiwa. Ko sisu he family, koe family whiawhia. Ko sisu he family, koe family merino. Ko sisu he family, koe family. O kamata pa me i tāniti. O tau wau sia e pureanga hoa whio. Io. Tau tari moa sisu ke kaisi ke tau mo ui. Hoko ia koe whangani. Ke tau whanonga pirikimpa me i taimi. Ke tau wau sia i tāniti. O tau teu ki ai. Amen.